Okay, good morning, migo. Migo. Magpahatod gani kag tricycle. Ano mga taga dili, Tagbilaran ba? Magpahatod mag-tricycle. Ayaw ina nga adto ka magpahatod sa M. Paras. Maglibog an driver ana. Kay duha ka kasada ani Tagbilaran. M. Paras. Kini akon gibaktas. Mao ni ang Mariano Paras. Nawa, Mariano Paras. Piring isa, Miguel Paras. Ang kanya itong gibaktas. Mao ni siya, Mariano Paras. Lagbas ni didto sa sumpay ra ni sa Tamblot. Tamblot Street. Mao nang klaroha gyud og sulti. Asa nga M. Paras ka. Ayaw nang M. Paras, nag Miguel Paras ba ka o Mariano Paras Street. Ani ra tama ng Mariano Paras.